Ẹko mwẹ o. Oye. Honey. Eh? Ah. Ọ ka lọghọ wẹ a? Iye, ọ ka, ọmọ mi fo, ọmọ mi fo. Ne wẹ a rre na, ma de zẹ obọ ye, ma de ghẹ mẹ. U mẹ rre okhuo yọ. Ọ ma, dad, wẹ ma ru na. Wẹ ne Peter do mu iran rrie hospital. Ma gha ke party dee, ma wa gu iran rrie hospital. Àwọn ọ̀nà kan so, wẹ a khian, mẹ a gba ọghẹdẹ ghọghọ zẹ ye nẹ, ya do wa vbe ọdọ ni mọ. Imẹ ọkpa khian. Ẹ, imẹ ọkpa ni. Wa khian khian na nia. Dọmwa ne okhuo do na, na rhie yọ nia. Okay. Eke bu ẹdẹ na, u ye jo ya miẹn okpia nia. Ẹ o, I ma yo, I ma te yo. Oh, what's the matter with you now? Ah. Yo, wọ́n yẹ ká, wọ́n ká mọ̀ wẹ́, akọ ekuye, ẹ na ekuye Johnson náà wò. So, èmi kì í mọ̀. Ẹ na ekuye Johnson. Ṣé ti jo ká ta jo? Wọ́n ká ní wọn náà wò, ṣé ti jo? Ọ̀nẹ́, ọgbẹ́ ìyá. Ìyá, ìyá rèé. Ma wọ kpa khian, wọ́n inú wẹ na khama wẹ do wa mi boya yo, na mi boya yo. Ọ sẹ mẹ na khama na, ma nọ so ya khian. Iye Johnson, mẹ a yo. Sokpan mẹ ka khama wẹ na mi boya yo, mẹ na khama yẹn. Ẹ mọ ka yo ne khama wẹ ghe yo. Mọ ghi vbe tama wẹ na na wẹ ya yo. Vbene I tama wẹ ghi ya yo, ọ kpugbe nene wẹ khama wẹ ne ọ la owa. A kpa ka mẹ ke lotọ wa. Ẹhẹn, wẹ khian ma gbe. Ẹ, wẹ khian ma gbe, ah, ẹ rriọ. Lao, my dear, o. Lao, a rrie owa. Ma wa wa, mẹ khian lele ẹse Ikuye Johnson. Ọ, ẹ worry, a khian mọ, ẹ worry. Ya rre, ya miẹn ma. Ivbi ghẹ gha rhiẹnrhiẹn, ẹko ghi rhiẹnrhiẹn khian. Ọna, ọ khian lele mẹ. Yeah. Ide isa. Osa ne u ghẹ gu mwẹ dee, eneghian giẹ. Ẹ, wọ, wọ. Ma. Ẹko mwẹ o. Omi? Ọni. Eh? Ẹdẹ ẹko na wo mwẹ. Ah. Ọ wa rhie mwẹ kherhe, kherhe, kherhe. That's why I get money soon. Ah. Ọ ka lọghọ wẹ a? Iye, ọ ka, ọmọ mi fo, ọmọ mi fo. Ne wẹ a rre na, ma de zẹ obọ ye, ma de ghẹ mẹ. U mẹ rre okhuo yọ. Ọ ma, dad, wẹ ma ru na. Wẹ ne Peter do mu iran rrie hospital. Ma gha ke party dee, ma wa gu iran rrie hospital. Ẹ ma ta nọ. Ọ ma ta ba. Ọna hospital. Ya ju ide mẹ ne ru mẹ ko na. Ije. Wa, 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 wa yo wu ye. Ije, mu hospital. Ah. Wa rrie hospital na. Odọ na gba ọghe wẹ. Ẹ, ọna ma gu hospital ye. A wa si aye wa vbe na. Ẹ o. My dear, wa rrie. Mọ, wa rrie dear. Mọ, gbagbe. Gbagbe, my dear, gbagbe. Gbagbe, u gha mu a rrie hospital. Ha? Ma e doctor nọ sẹtin gba ọghe wẹ vbe owa. Ẹ, wọ, wọ. Lahọ, gie tie Osazẹ Peter iran do ta kue emwa na mọ. Rhunmwuda ke mẹ rre na na very, very important. I ma yo ẹhian ma yeye. Ẹna ẹre ọ husband de ọ khian. A wẹ a fẹ viọ ọ khian de, irẹn ọkpa khian ma lu iran vba ni. Wa tie ẹre wa na mwẹ. Vbọ nẹ na wẹ? Emwa nọ gbe mwẹ o, emwa nọ gbe mwẹ vbe uwu iran. Ọmọ, gia khian. Ọma, vbene I ta ba mọ, ọmọ, ọma. Ọni, pẹsẹ mi ẹ. Emwi wa khuza nọ gbe na mu egbe. Ọ wa sẹ ẹdẹ na nian. Idobo wa la o. Ẹo, wa gọ. Ẹdẹ. Dekun nọ i wa lọghọ wẹ vbe ẹghẹ vbene a na na nẹ. Ha? La mwẹ mẹ. Du ma kue ne Peter mu wẹ a khian. Viọ Osazẹ mu wẹ a rrie hospital. Ma wa ke party dee, ma i wa le evba dee, ma dee la. Wa sẹ ọbẹ ye fi ukhunmwu nuẹn. Ẹghẹ ne ọ vbe fuẹ rre. Ẹhẹn. Ọna hospital mẹ. Wọ rhie mwẹ kherhe, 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 kherhe. Ọni ẹkpasẹ mwẹ, wa kpọ do vba hẹ. Wẹ gbẹdẹ ne ta na dẹ wo nọ. Ọni ẹ ma fian ma. Dọ wo wẹ mẹ a yo ghẹ mẹ do vba rẹ. Iyi, mẹ u. Ọkẹ wẹ na. Wo mẹ. Àwọn ọ̀nà kan so, wẹ a khian, mẹ a gba ọghẹdẹ ghọghọ zẹ ye nẹ, ya do vba vbe ọdọ ni mọ. Imẹ ọkpa khian. Ẹ, mẹ ya rre. Ma gha ghi dee ya rre. Ẹ o, mẹ gha ghi sẹ evba ni ba nian. Ọdafẹn iran ni kẹ na mudia ke iran. Dọnọ khian mudia ke mẹ. Ọ ma rọ otọ na. Ẹ, wa ta vbe ne ya ma rọ otọ. Wẹ wo, ma ya gbẹlẹ ukhuo do rre yọ mọ. Kọkọ. otọ. Uyo. Imẹ ọkpa khian. Iran sẹ emwa ni do mudia okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ọ ghi wẹ khare nọ. Ọnise, mọ. Mọ, Ọnise, Ọnise. Mọ, gha gbẹn okhuo, okhuo do rre, mọ. Kọ. Ọkpa ni. Wa khẹ hẹ na nia. Dọmwa ne okhuo do na, na rriọ nia. Vbọ khin? Ẹko lẹ vbọ nia? Kọghọ. Wa rẹn egbe wa rran wẹ. Guẹ ko wa bu okhuo na, rhunmwuda eke ne ọ rre ni very, very important o. Guẹ bu ẹre. Iran ni da wa evba ni. Mẹ ma important. Iye mwẹ. Ghọghọ. Ghọghọ. Beauty, mẹ vbe a re wẹ. Okhuo na gu mwẹ ja wa mwẹ. I gha ota ka wa mwẹ, ọ ota ke ma. I gha lovbiẹ kẹ, ọ lovbiẹ ke ma. Ẹ gu mwẹ wẹ emwi rhọkpa rhọkpa, ọ wa chewing-gum ma khian. Yanghan, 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 yanghan. Ne wa da mwẹ sẹ vbọ. A wa mwẹ wu okhuo na tobọ ẹre, ọ choose mẹ, do gu iran mwẹ ọdọ. I wa rre mwẹ, iran wa fi werriẹ. Ẹgbẹe wa mẹ di kpe otọ ye, egbe wa wo mwẹ, mẹ miẹn a ghi wan gbe mwẹ. Ena hia ne uwẹ ta sin. Wẹ ma rẹn 40 na, ọ bu uwẹ yi. Ọ ya rre obọ mwẹ. Bọ 40 ye na? Igbinna vbe owiẹ, igbinna vbe avan. Ota rre egbe wo mwẹ. Ya wa te a gbinna egbe ye ghe ya. Levba sẹ wa khuo na, ma wẹ ye egbe kakabọ din mwẹ egbe. Wẹ wẹ. A ghi tẹ mwẹ igbinna na. Wa gu mwẹ wu nian. A i ye obọ kankan ye owọ mwẹ gho. A khẹ ye egbe. Wẹ ọghe owọ mwẹ gho easy vberriọ. Ọ ma easy. Beauty. Owọ mwẹ gho ma easy. Odaro okhuo nua, ne na khẹ ye egbe. Odaro okhuo vbe sẹ ne uwẹ ye na. Beauty, understand wẹ nẹ. Ọnii nọ wẹ ne ọ rhie ukpokpo vbe odaro okhuo, te ọ fi abọ. Eba wẹ, wẹ vbe uwẹ ghi rẹn nẹ nian, u need ẹre, ma ladian. Beauty. Ọna mẹ ya kha wẹ. U mwẹ eke ne u rrie. Ya rrie. U mwẹ eke ne u rrie, ọtẹn. Ya gbe igho. Egbe level ka nẹ nian. Ah, ah, a vbe tọ nian. Bẹghe wẹ. Aba, madam, your friend don tell me everything wey he want am make I do for you. If na medicine, I go give am. If I want make I kill am, that yarinya wey I dey for house, I go kill am. That one I no get problem for life. Ẹ o, wẹ ne ẹgbẹ, ya ma rriọ. Wẹ ne nọkpa, nọkpa rre owa. No kill am. I no want. I no go kill yarinya go. I want my yarinya stay. Yarinya, go, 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 go. My friend, only him stay. Make he give am her medicine. That one no problem. The medicine I want to be na, I be na for Alicia, I go bring am. Now. For just now? Want am? Ah, to madala. But that one, wallahi, no dey. I go follow me, I go go for inside house. I go give am my own. One I go give me my own. Wẹ ya wẹ, ma wẹ ma ba wẹ. Lare, lele. Make I follow am. Make he go for inside. Medicine for the thing I dey for inside house. Like. Beauty. Beauty. Do you understand Nigeria? What is you? Ye wa lẹre. Wẹ lele kin. Ha. Ma wọ ye. A ma wọ dọ mẹ ye. Wọ dọ ye. Ni di igho ne ghi mẹ go wẹ kpo. Wẹ rrie. Ọmọ wẹ ghi. Wẹ ma wẹ vbe wẹ ma rẹn ọmọ ọdọ. Ẹghẹ ma na rẹn ọmọ ọdọ, a te iran wẹ nena. Eh? Virgin Mary. Ye virgin. Ọ gha wẹ Osa wẹ miẹn na wẹ na lẹ. Wẹ miẹn emwi ne ọ wegbe na re o. Ne imẹ re o, wẹ miẹn o. Ghe ne imẹ ya do ghi mẹ yi wẹ ma rẹn. Amadi a i yan agbọn. Emwi ne ọ wegbe, a ya vbe rhie emwi ne ọ wegbe. Ẹghẹ ima rherhe rre na. Vbe ẹghẹ kherhe bọ, a miẹn avbe young ladies, avbe iran ni fi jeep ni, ne u miẹn ni, iran wẹ iran kpa rre owa ọdafẹn iran, emwa na ẹ i hia rre. Ya ru emwi ne ọ rhirhi wẹ ne u wa ruẹ, emwi rhọkpa i rrọọ, wẹ ne u bọ vbe egbe ua. Emwi ghẹ gha rhiẹnrhiẹn, ẹko ghi rhiẹnrhiẹn khian. Ọ gha kulo nẹ o, eghian ghi do gha ghọghọ. Osa ne u ghẹ gu mwẹ dee, eneghian giẹ, a gha de vbe obọ eghian, ukpakọn ya gie ọmwa o, oleka. Hehe! U gha mwẹ igho lahọ ye obọ da ye ẹse. Eghian gha ghe ọmwa o, ọ wẹ otọ ma gbe oyo.